kingusinnerusukkut. Silaaruttarnikka, kanngusuttarnikka, iteraangama tammaqqalaartarnikka, sumiittungaana ippassarmaasuvunga qanormaa oqarpunga qanoq isillunga angerlarama. Tamakkua amerliartulermata takusinnaanngoriartorpara. Arlaannik timersuutitsinni arlaannik ingerlataqarpoq. Naamik. Okay. Eqqumi. Tassami ila oqarsinnaanngilagut, soorlu Kimmernaq aappariivara ila taava oqarsinnaanngilanga asanerunnga. Ila Kimmernaminngaanniit takkuttussaagami nammineq. Uagut pinngitsaaliisinnaanngilarput asanninneq. Annertunerulissasoq. Imigassaq akuuvoq ulluinnarni etanoolimik taaneqartartoq. Inuk imigassamik annertuumik imersimagaangami aalakoorlertarpoq. Aalakoorernerup kingorna niaqorlunneq, uissannguneq, meriannguneq aammalu timikkut iluaalliorneq misigineqartartoq aqagutaarnermik taaneqartarpoq. Sivisuumik imigassartortarneq timip atortuinut kingunipiloqarsinnaavoq uerisoornerlu pisinnaalluni. Uerisoorneq inuusuttuulluni aamma pisartoq Ane Maria Ottosenip paasisimavaa. Alt føles som tomgang, jeg rykker ikke. Parkeringspladsen, den er stadig tom, så jeg henter en om. Tallimanngorneq Nuummi pisoqarfiungaatsiartarpoq aamma festerfiungaatsiartarluni. Ane Maria Ottosen ukiut tallimat matuma siorna imigassartortarallarami aamma festersimasussaagaluarpoq, maannali imigassartorunnaarnikuuvoq. Ukiut tallimat qaangiummata tallimanngornermi ikinngutikkalu imerniartarfigerinnissagaluarpugut, siullermik immaqa arlaannik ataatsimoqqaalaariarluta. Taava naggataatigut aamma nangikkiapiloorluta. Kakiisami apivoq. Qui. 30-liigama. Ullumikkut tallimanngornermi imigassartornanga soorlu inuunera allaanerujussuuvoq. Erneqarama taava angerlarsimaqatigisarpara. Unnummut anaaneqatigiilluta neriartortissaagut imigassartorinngitsumik ullaakkut arfineq-marlunut kerranniaratta. Taamanikkut allaanerungaatsiarpoq ullumikkut. Taamanikkut innartarfinni massakkut ullumikkut makittarpunga. Taamaammat allaanerungaatsiarpoq ukiut tallimat qaangiupput inuunera ullumikkullu. Yes. Aamma kingulliit alvorliupara. Alvorliorulornikuugamik ila. Marcelia Ottosen. Takorloortarnikuuara imigassamik ajornartorsiutillit, suliffeqanngitsut, suliffimmi paarsisinnaanngitsut, angerlarsimaffeqanngitsut, Brugsenip saavaniittut. Kisianni uanga taamani imerajuttuullunga paasivara imigassamik ajornartorsiutiga imatut aallaaveqarami imigassamut qimaasarama. Ajornartorsiuleraangama, nuannaarunnaaraangama, aalakoorinnaqisaq, nuannaarniarluta aana aalakoorniartugut. Kisianni aqaguani iteraangama kaa ippassaq nuannaarpunga, nuannisarpunga, susoqarpa aamma ila. Silaaruttarnikka, kanngusuttarnikka, iteraangama tammaqqalaartarnikka, sumiittungaana ippassarmaasuvunga qanormaa oqarpunga qanoq isillunga angerlarama. Tamakkua amerliartulermata takusinnaanngoriartorpara. Toqqortorlunga ammukartarnikuuvunga kanngusullunga qaqiffimmut. Ingammik 25 ukioqarama taamanikkut. Taava imaalillunga inuusuttuugama aana imerajuttuunngilanga ajornartorsiuteqanngilanga imernermigut ilinniariartortunga. Kisianni taanna ilumuunngilaq paasivara tassani ingammik imigassartarnera ajornartorsiutaasoq uani. Imigassartortarnera. Uanga nammineq peqqissimanngilanga, qaqiffinnikuugama inuunererusutara inuunerulernikuullugu. Soorunami suli artorsartarpunga ila imaalinngilara ja annappunga. Kisianni soorunami ila artorsaatikka takkuttuaannarput. Imerusulertarpunga kisianni oqaloqateqartarama, tatigisaqarama, tapersersorteqarlungalu. Taakkua pingaarnerpaarpaarput inuunermi sumiluunniit artorsaraanni. tapersersorteqarnissaq. Soorlu uanga imminut upperiunnaaraangama eqqanni inoqarpoq uanni upperinnitta. Inuup nammineq ilaatigut malugisinnaasarpaa killissanik tikissimallugu. Killissanik tikissinnaasarpaa soorlu ukiukitsunnguugaluarluniluunniit imertariaasini imminut tulluartinnagu. Immaqa aalakoornerilluunniit malugisinnaagaangamigit, imaattoq aqussinnaanagu. Kingunipiluit taakkua apeqqutaagajuttaramik. Taakkulu kingunipiluit imminut avatangiisiminulluunniit apeqqutaasarput qanoq annertusimatiginersut. Killormulli aamma ukiorparpassuit atornerlugit suusoqarsinnaavoq. Kingunipilutsitsiuaannaraluarluni. Taamaattorli killissanik tikinnagu. Tikinnaveertarlugu. Kingunipiluit taakkuugajuttarput imaattoq. Naliliinitsinni ilaasartut. Maanna apeqqutinut saalerpugut, imaassinnaasoq illit isiginnaartoq apeqqutiginikuusat akileripput. Panelitsinniittullu ukuupput: 28-nik ukiulik Maasi Pedersen rappertartuuvoq, siullermik Prosekimi takusalerparput. Taatsi Kunullu peqatigalugit meeqqanik sumikinninnermik rapperlutik nunarput tupatsikkaat. Maasi nammineerluni aamma nuussiornikuuvoq, massakkullu aappanilu erneqarput tallimanik ukiulimmik. Erinarsortartoq Kimmernaq Kjeldsen 32-nik ukioqarpoq, 2006-imi Nuuteeraq tunissut saqqummersippaa. Kimmernaq erinarsortartuujutigaluni timmisartuni saqisutut sulisarpoq. Nunatta Isiginnaartitsiviata isiginnaagassiaa Qullissara Kimmernap peqataaffigaa nunarpullu tamakkingajallugu angallateqqammerpaa. Kimmernap isiginnaartitsisartoq Miki Thomsen ukiut tallimassaat aapparaa. Nipilersortartoq isiginnaartitsisartorlu Angunnguaq Larsen 36-nik ukioqarpoq. Chilly Fridaymi guitarertutut ilisarisimaleqqaarparput, maanna nipilersoqatigiinni assigiinngitsuni guitarertuusarpoq. Isiginnaartitsisartutut Eskimo Weekend, Nuummioq, Borgen, Qaqqat Alannguilu peqataaffiginikuuai. Angunnguaq ulluinnarni Katuami sulisarpoq, arnaatinilu marlunnik paneqarput. Apeqqut siulleq atualerpara. Aappannut asanneqaanga, aapparmalu asanninnera annikippallaartoq uannut nalunagu. Ilungersuutigisaqaara assut oqarfigisarpara: imminut asagit, imminut tatigigit, imminut nalligalutit pigit. Aatsaat taamaakkuit asanninneq ilaqutannut nanisinnaavat aappannullu. Kisianni taamaanngisaannarpoq, uanga ilungersorpunga asanninneq pillugu. Aammalu sorpassuit oqaasissaagaluartut soqutiginaqaasi assut. Qujan. Paasillualaarlara. Imatut peqqissippaa aappaminut asannikkaluarluni aappagisaata asaneq ajoraa. Imaluunniit asanninneq mikisoq. Asanninnera, aapparmalu asanninnera annikippallaartoq. Nammineq nalunagu. Taava oqarfigisaraluarlugu imminut asagit, imminut tatigigit, imminut nalligalutillu pigit. Taamaasillutit asanninneq takkutissagaluarpoq. Okay. Eqqumiik. Tassami ila oqarsinnaanngilagut, soorlu Kimmernaq aapparivaat ila taava oqarsinnaanngilanga asanerunnga. Ila, Kimmernaminngaanniit takkuttussaavoq nammineq. Uagut pinngitsaalisinnaanngilarput asanninneq annertunerulissasoq. Kia taava taamaasiniarsarigaluarpoq ila imminut angutaatsini imminut asaqquvoq. Nammineq imminut asaneruleruni taava asanninneq allanut tunniussinnaavaa. Taannaana imaattoraluaraa ila ujartoraa. Kisianni naluara arnaataata, taanna akisussaaffik pigissaneraa angutaataata imminut asanerulernissaanut. Immaqa naluara qanoq ililluni nammineq uja nassaarissaneraa angutaataata. Uanga akiuminaatsoqaara. Aa, tassami. Kisianni soorlu uanga oqarpoq. Imminut nalligeqqunavianngikkaluarpara. Aa, tassa. Imminut nalligissanngilaq. Aa, tassami. Uanga eqqumiigilara. Apeqqutaavoq susimanersoq, susoqarsimanersoq. Kisianni ilisarnarpoq aappariinnermi aappariippassuit, soorlu ilaatigut aappaata aappaa asanerusutut ittartoq. Kisianni taamaagunanngikkaluarpoq, ilumoorpoq taanna asanninnermik tuniserpiarsinnaanngitsoq imminut asaneruguni asanninnermik tunniussilluarnerusinnaavoq. Immaqa ikiortittariaqarpoq arlaannik imaattoq professionalinik, parterapi, psykologi, tarnimmi nakorsaq. Siunnersuutitsigalugu. Suu. Ja. Taamatut akerusupparsi. Tassami upperiguniuk aappariissallutik, pigiissallutik taava tassa. Ja. Ja. Ikioqqunarput, ikiuilluarsinnaasunik. Okay. Apeqqut imatut akisinnaavarput, aappariinni aapparisap asanninnera aqunneqarsinnaanngilaq, inuk imatut oqarsinnaanngilaq asanerussavarma. Taamaasilluni aappariivinniarussi, siunnersuutigineqarpoq parterapimi immaqa oqaloqatiginnissinnaasusi imaluunniit tarnip pissusiinik ilisimasalimmik oqaluussaqarsinnaasusi, taanna pitsaanerpaajussaaq. Kisianni aamma soorlu asaneruneqalersinnaasoq nammineq, qanormaa, nammineq takutitsilluarnerunermini asuk. Naluara qanoq, uanga takorloorsinnaanngilara taanna arnaq qanoq issimassanersoq aappaminut. Kisianni nammineq allanngorsinnaavoq taava aamma asaneruneqalerluni. Atus. Soorlu misigitissinnaavaa naleqartutut. Taanna aappani naleqartikkuniuk taama misigitissinnaavaa. Taava aappaasi naleqartutut misigiguni aamma soorunami uterteqqikkusussavaa. Joo. Kisianni aamma taanna angut nammineq naleqartutut misigisimasariaqarami. Inuup allap tunniussinnaanngilaa taanna inuup allap naleqassusaa imminut tatigineq. Ja. Kisianni paasivakkit. Nuanniitsunik eqqarsaateqarnermi Attavik 146 kikkunnilluunniit sianerfigineqarsinnaavoq, nuna tamakkerlugu kinaassutsimik isertuussilluni oqarasuaatsikkut siunnersuiffik ullut tamaasa unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunit qulingiluanut sianerfigineqarsinnaavoq. Testeqarpugut immikkut uuttuutaasinnaasumik, taanna aamma hjemmesidetsinniippoq. Kisianni soorunami aamma nalorninermi apersornissaq, apersuisoqarsinnaavoq immaqa qanigisanut, ilillu qanoq isumaqarpugut imertarnera, qanoq isummersuutigisinnaaviuk. Aamma katsorsaavinnik, katsorsaasunik ornigulluni oqaloqateqartoqarsinnaavoq. Tassanilu aamma nalileeqatigiinneq, oqaloqatigiinneq pineqarsinnaalluni. Apeqqutit aappat. Nukappiaqqamik asannileqqarsuartunga ullut tamaasa takunissaa qilanaarisarpara kisianni taassuma soqutiginngilaanga, qanoq iliorsinnaavunga? Niviarsiaraq 15-inik ukiulik. Angutit. Susittarnikuummaavugut taamani. Ja. Soorlu, Uagut inequgisavut annersittartut. Eqqaamavara, soorlu allaffigitittarnikuulluta. Soorlu, Arnat taanna ila imaluunniit niviarsiaraq inuusuttunnguaq naluarput. Kisianni taava allagannguaq takkuppoq ila soorlu inequgaakkit imaluunniit taava ammarlugu qanoq nuannerlunilu tupannalaartarpoq kisianni taamaallaat paasivara ila taanna inuk akornannitsinnittoq ila. Skal bare qanoq imminut ilisaritilluni ila. Immaqaluunniit Facebookikkut prikkerlugu taava prikkeqqissanersoq takullugu. Nå, tassa taakku taamaattoq paasinngisaannarput tassa. Nå, Facebookeqarpoq aamma uffami. Tassami arlaatigut angunnguatut oqarneratut imaat takutittariaqarpaa maaniippunga. Immaqa torralaarpoq taanna allaffigilaarlugu ittoorissaguni ornillugu. Hej, ajunngilaq ila. Immaqa taava allaffigalugu torrakujuppoq. Ja. Qangattut. Kisianni massakkut Facebookikkut. Pappiliamuunngitsoq. Aamma taamaattoqarsinnaavoq. Pappiliamut. Kisianni una allattoq. Ullut tamaasa takunissaa qilanaarisarpara kisianni taassuma soqutiginngilaanga. Soormi soqutiginngikkaa. Immaqa oqaloqatigiinneq ajorami. Immaqa atuaqatigivaa oqaluunneq, immaqa atuarfeqatigivaa oqaluunneq ajorlugu. Ja. Takunissaa qilanaarisarlugu. Qanoq una taamaallaat. Kisianni taava tassa immaqa ila allaffigereeruniuk immaqaluunniit nalunngilluinnaqqinnaaruniuk misilereeruniuk soorlu soqutiginninni takutereerpaa soqutigineqanngilaq. Taava immaqa pitsaanerussuuvoq allamik. Inequgisassarsioruni ulikkaarpoq, inequnartunik. Nalunngilara imaaliallaannaq imaattorsinnaanngikkaa kisianni soqutigineqanngikkuni soqutiginnilertissinnaanngilaa. Taava ila inuusuttuulluni soorlu asanninneq soorlu sakkortunerusartoq. Asannikkaangatta, ullaakkut iterutta tassa eqqarsaaterput siulleq, unannguaq agguarsu. Qanoruna imaat pisarissavaa ila. Kisianni inuunerup aamma ilagigamiuk, tassami suut tamaat pisinnaanngilarput perusutarput, ilaatigut aamma akuerinertariaqarparput tassa soqutigineqanngikkutta kimmernatut tassa ingerlaqqittariaqassuugut ila, aalisagaqarpassuaqarpoq. Suu, annernaraluartoq kisianni qaangerneqarsinnaavoq. Ja. Okay. Niviarsiaraq 15-inik ukiulik apeqqutit ima akisinnaavarput. Soqutigineqanngitsutut misiginerit ima peqquteqarsinnaavoq oqaluunneq ajorneranut, taava siunnersuutigineqarput oqaluussinnaagit arlaatigut taavalu qangatuulaaraluartoq, allaffigisinnaavat paasitillugu inequgalugu imaluunniit Facebookikkut prikkersinnaavat aamma piumaguit. Taavalu soqutigivinngikkunnitit eqqaamaannassavat inuunermi piumasagut tamaasa pisinnaaneq ajoratsigit taava ilaannikkut akueriinnartariaqartarparput perusutagut pisinnaannginnatsigit. 134 meeqqat inuusuttuaqqallu oqarasuaataat ajornartorsiutit angisuut mikisullu pillugit sianertoqarsinnaavoq ullut tamaasa unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunniit qulingiluanut. Atornerluisoqataasuuneq. Oqartuartarpoq imerajuttut ataasiugaangat. Taava imerajoqataasui imaluunniit kingunnik pilutsitai minnerpaamik inuit sisamaasartut. Taamaattumik takorloorneqarsinnaavoq imaat atornerluisoqataasorpassuusut. Apeqqutit pingajuat. Aappaqarluni aappaq uannut asannissuartoq uangalu misigissuseerunnikuullunga qanoq kalerrissanerlugu nalulertarakku qunugalugu qanoq akinissaa qanoq oqarfigisinnaavara. Oqartariaqassaaq. Sivitsorsiinnarnagu tassa. Ajorunartigisoq asannilluni taava paasillugu soorlu oqassagunni ima sivisutigisumik misigissuseqarfigineq aappariuk ajorunartigisoq. Oqapallakkunik pitsaaneruvoq. Ja. Aamma imminut pilluni. Tassaniiginnarsinnaanngilaq nuannarinngikkuni. Qanoq oqassanerluni nalornerpaluppoq? Qanoq oqarsinnaava? Uanga misiginikuuara taanna. Qanga. Anguta titaaraluarlunga taava taanna asannittorujussuaq uangalu. Taakku inuttut imaattoq ila tassami ajortumik ila taanna una nilangagivaa qanoq qisuariarnissaa kisianni. Soorlu uanga imatut oqarfigalugu, inuttut assorujuk nuannarivakkit kisianni ajoraluartumik nassuissuunga asanilersoorfiginngilakkit. Ajoraluartumik imminut imaattorsinnaanngilanga. Pinngitsaalisinnaanngilanga asaqqullutit ila. Utussa. Allatut imatut utoqqatsissuterpassuit atornagit, kammagiissinnaavugut, tamakkorpassuit. Inuk aappaa asannippat suli uanga upperinngilara taakku qimannikkut kammagiissinnaasut. Taamaammat oqarluaannarluni ajoraluartumik asanilersooqqaffiginngilakkit. Ja, tassa kimmam ilumoorluinnarpoq. Ja. Tassa maasitorrallappaa aamma. Ingerlaannaq sukkanerpaamik oqartara qanorluunniit annernartussaavoq aqagu oqaraluaruni, qaammat ataaseq qaangiuppat oqaraluaruni. Ja. Massakkut oqaatigalugu pitsaanerpaaq. Suu. Akissut erseqqarilaartorujussuuvoq tassani. Imatut maanngaanniit akissuteqarput. Ingerlaannaq oqartariaqarputit qanorluunniit, qaquguluunniit oqaraluaruit annernartussaavoq, taamaammat oqapallalluni pitsaaneruvoq ilissinnut, ilinnut taavalu tassunga, aapparisannut. Taava unneqqarillutit oqaruit pitsaanerpaajuvoq, inutsialaanerarlugu taavalu asanilersooqqannginnerarlutit oqaruit pitsaanerpaajussaaq, allarpassuarnik ilalinngikkaluarlugu. Eqqaamallugu illit isiginnaartoq apeqquteqarsinnaagavit SMS-ersinnaavutit, mailersinnaavutit, nittartagarput alakkarsinnaavat aamma Facebookikkut alakkarsinnaavatsigut. Qujanarujussuaq peqataasinnaagassi. Telefon 31 41 51 ilaqutariinnut meerartalinnut angajoqqaanngorlaannullu siunnersuisarfik ammasarpoq. Ullut tamaasa unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunit qulingiluanut. Misigissutsit nalulersinnaasarpaat. Imeriuttut misigissusaa pingaarnerusaramik isumalutsinnaveersaartussaagamiuk. Pisariaqartitat aamma tunul nalornissutigineqarsinnaasarput. Ullumikkut naana ataataluunniit aappaasorluunniit atugassai, immaqa ikiaroorsuutissaat aningaasalluunniit tungaatigut. Tassa tulluarsalertarput pisariaqartitatik namminneq nalulerlugit, kisianni imeriuttut pisariaqartitai nalunngitsorujussuusarlugit. Aamma tassa kingunerisinnaasarpaat inuttut imminut naleqanngitsorujussuartut inissittaramik. Taavalu imminut naleqartinngeriarlutik pisariaqartitatik nalullugit, misigissutsit nalullugit. Imerajoqataasorpassuit kingunerisinnaasarpaat immaqa stressertorujussuarmik inuuneqarneq. Imminut paarinermut tassa naluneq imminut paarinissamut. Taakkulu kingunerisinnaasarpaat soorunami timikkut tarnikkulluunniit qasusarlutik. Aajuna Laila. Laila ukiuni 13-ini pujortartarnikuulluni maanna pujortarunnaarniarpoq. Kingullermik. Ila affaannanngortissimanerlugit anguniak tassani. Taava tullissaani takkukkuit qanoq ingerlanerlutit paasissavarput. Laila, qanoq ingerlavit pujortarunnaarniarnani? Pujortarnikkut annikilliartortippakka. Kisianni ingasarujussuanngitsumik. Okay. Eqqaamassavat aamma imminut nersornissaq pingaartumik. atorniartorpilussuuvoq. Ila. Maannakkut atorniartorpilussuuara immiinnersorneq. Nersualaarlunga. Kisianni tassa affaannanngortippatit. Anguniakkat anguvat. Ja, tassami. Imatut affaannanngortivinngikkaluarpakka soorlu ullormut pujortartakkakka taakkuupput. Kisianni piffissap pujortarfigisartakkakka nikerujussuarput. Sapilerfeqartarpit soorlu massakkut pujortariaqarpunga soorlu taamatut eqqarsarlutit? Ja. Immaqa pisooqataaneruvoq ilagisakka ukua pujortariaraangat. Soorlu uanga aamma pujortartariaqarpunga soorlu taamatut. Amerlasoorpassuit aamma uniinnassutigisarmik taamatut ila pujortarunnaarleraangamik annaasaramikku aamma kammalaatitit. Ja. Pingaartupilussuit aamma taannartaa piareersimaffigissallugu. Ja. Taava pujortarneq annikilliartornerani stofskifte aamma annikillisussaagami. Tassa taava imaappoq puallariartortussaavutit qanorluunniit ilioraluaruit. Taamaakkami eqqumaffigisussaavatit aalanerussallutit stofskifte qaffatsinniarlugu. Imminut malugivunga taamatut aalarusussuseqarlunga soorlu. Pujortarnikka taamaaginnaqallarmata sorusussuseqarpiarnanga. Arlaanni timersuutitsinni arlaanni ingerlataqarpit? Naa. Naamik. Fit and Fun eqqarsaatigissanngikkaanik taanna atorneq ajorukkit siunnersuutitut taanna aamma atorsinnaavoq. Tassa eqqarsaatigisarnikuuara aamma arlaleriarlugu. Soorlu tamakkununnga eqqarnissaq. Ilumoorullu eqqarsaatigirusuppiuk immaqaluunniit oqarnera taamaallaat eqqarsaatigiviuk? Ilumoorullugu eqqarsaatigisinnaavara. Soorlu. Ullumi pujortakkakka katillugu sisamat affarlu. Siullermik pingasut affarluinnaagaluaramik. Unnukkorsioreernerup kingunerani noqqissinnaanngisannik pujortakulerama pujortartariaqarlunga. Pujortartarunnaanngilanga iluamik suli. Kisianni pujortarunnaavinnissannik perusuppunga. Siunnersuutaa una pujortarunnaarnissannut puallarnaveersaarnissara. Soorlu assut eqqarsaatigisupilussuuara. Taava timigisartarfimmukartarnissakka aamma misissuataarpakka. Qanoq sukkut periarfissaqarnerlunga. Parsisussaqartartuuguma. Tassa. Ingerlasinnaagaluarpunga. Imaanngitsoq ernera utoqqatsissutigerulaarlugu pigiga kisianni. Qanoq. Kisimiittuulluni imaannaanngilaartaqarmat aamma. Sapaatip akunnerata tullianut. Sapaatip akunnera ingerlanerani pujortagassakka ullormut ataasiinnaatikkusukkaluarpara tassami.